Perela. Perela. Shillong ason tho. Tarikang tho. Okay, kardom Karbi Anglong and welcome back to my YouTube channel, Tremson Officer. So guys, pini abang ke nelitum dak Diphu bazar pali pu. Bazar men semen dong hai. Bazar men ha. Belera. Oh. Belera. Oh. Belera. Semen dong men ha. Dolamara. Mane di, pini si first kevang ma mena chinidetlo. Belera. Berela. Berela. Berela do. Berela. Berela bazar atang pu yo. Mane bhani. Pu o pesan yo. Lama ke la. Non nam bom pu yo. Ke la pu bang ne pok thek lo yo. Yo, anjong pini. Anjong mai pok thek lo. So, tang ne, tang. Alam sing dalo. Asal dum nang nang mom re kita non dam pusi tum jo. Lapu lo tang pu jo. Dam bom lo yo. Lapu ta aje me pilang yo. Amai la. Lapen ne bang ke jo an chuling mai pok thek ek kosik ale yo. Oh. Welcome to Diphu Town, Diphu Municipal Board. Yo. Dam bom lo ke lepo, nang lom sto te. Nanglitum Berela bazar le angko isi video nangtum like tha la. Non like no, non la hoi puji ta. Dikang akereng kelong. Nangtum like tha la video bang, lang tha lom so, pintu. Lake neli hem ke officer si kelong lo, si lang tha lom so. Jo, dikang akereng ke jo. Shillong ason tho. Tarikang tho. Akereng tho. Tarikang akereng. Ai, re. Thi the di. Dikang ta. Dikang akereng yo guys. Thap thalo bong arlo si. Bong arlo si thap thalo. Dikang akereng yo guys. So guys, neli thari mane aphrang ke dak Diphu si dolo 2005 along pen neli 15 aningkan an dolo. Mas nang ke tengne lap ajat thari. Stop tengne lap non ke mane kuna ma tovar koson ma tovar koson tengne lap lo. Aphrang neli to ke Diphu Petri Market si do, to neli thari. Tapi neli class tama ya lo na neli dak pen kevang kevang lo. 2015 neli dak pen kevang. Mas nang stop tengne lap lo. 10 years ne 15 years ne bang to bang. Stop tengne lap lo, mane gari chinine lap lo. Stop ta. Lahai alam aphrang hadi neli song ko ju alom lo. Mane neli daksi mane school dun mati lahai alam so. Lahai alam so ju ju mane la class exam si chuti lote anke lahai alam lo bang bo. Alam lo, alam anke. Exam si ke ju lote mane puna kevang lo yo. Lahai alam yo. Lahai alam ardon po. Labang ke irrigation park. Dak along nangji pu itum. Oh, dak konat lo ho, Rongmonjir. Pu dak school do, Rengmohom school. Dak si neli kedun school bang hadi Rengmohom school si dun. Anke dak lo kevang nelitum hadi mane exam chuti lo hadi. Dak lo kevang pu. Nangji pu dak lo. Mane penang nang mane konat lo ho class 3, ma class 4 lahai alom lo. Lahai alom nangji ke alam ke. Lahai alom lo ji pu. Non ke dak si dolo ho, Berela si dolo nelitum yo. Pi jat ne ma bang, mate nangtum chini pu non maso pen te. Dei. Pini dak Berela PHC kevang ma pulote jo la jo. Bortin nangnam jo. Labang hotel Hempi le jo. Lapen arni so lama safe o lason borting kupon chok aram ping mati ha guys. Mane jo, mane pu kupon chok ani. Kupon chok kami jo. Lagi thegak kami jo. Kupon chok kami thegak kami. Mane lake helmet lo, helmet ke joi. Laso borting adi helmet hangsi nam nam lo. Mane lang asok pini aphan helmet nam nam to jalan nang. Mane lasi nangkenam, Berela kevang la-an chot la mo ke jo. La nang la-an chot. Ana kali. Mane la pu ke phan lo. Ne. Lasi guys, punya video si lang mesen mate like, subscribe, lapen sharing tha, lapen comments bi tha, lapen jo. Tata puchikup lut punya.